Mwa pitimo nawa momashongo gonkalamwenyo. Omukwai potemba ondaluka tempopitha nonena. Nandi pandule sho mweya kelongo itaalo Kriste lyetu. Oshilongwa shetu oshitimilongo hamano noshititano. Otuli owala miilonga yuuvitho yaJesus Kristus ano moka. Natu galikane owala. Tangi Kalunga kesilohenda sho wa pendje nonena ohenda ndji yoye okulesha oohapu dhoye. Otandi indile u yelithe oomwenyo nomadhiladhilo gaamboka wa hiya nowa hogolola ye dhi pulakene noomwenyo dha yela. Tangi sho wo to dhi shangele mo momitima dhawo nomomadhiladhilo gawo, ngoye to dhi ya dhimbulukitha wo ye dhi longithe moonkalamwenyo dhawo dhesiku kehe. Medhina lyOmuwa Jesus Kristus, amen. Oshipalanyolo otandi ti owala oondjenda dhaatumwa yaJesus Kristus moshigwana. Nyalo. Omukriste omukwetu, omuhogololwa, omuvalululwa, omuhupithwa, omuyapuki, ngoye ano omuna gwaKalunga, omushitwa gwaKalunga, o amuhe amuhe yelekanitheni owala oondjenda dheni moshigwana nodha Jesus Kristus pethimbo lye. Ngele otadhi opalathana, nena ngoye oto endithwa mondjenda dhoye ngaaka, owuli mwaambyoka yoye ngaaka, yopomuthika goye ngaaka. Ya. Ngele Jesus okwa li ha tukwa, ndele nangoye oto tukwa, osho owala ngaaka. Ngele okwa li ha hambelelwa, ndele nangoye oto hambelelwa, osho owala ngaaka. Ngele okwa li ha tidhaganwa, ndele nangoye oto tidhaganwa, osho owala ngaaka. Ano odho oondjenda dhaatumwa yaJesus Kristus ndhoka moshigwana. Iinima ngaa mbi kwali ha longelwa, nangoye oto mono yoye ya fa mpo. Sho tandi popi nena sho. Yalo, natu ye mu itale moovelise dhetu. Otu li muMateus, ontompolo 10, ovelise 21 sigo 25. Natu ye mu itale, tu pulakene sho tadhi ti. Tadhi ti, aantu aamwayinathana otaya ka gandjathana mokusa, oohe otaya gandja oyana, aanona otaya ka tsa ondumbo naakuluntu yawo notaye ya dhipaga, otamu ka tondwa kwaayehe molwandje, ihe ngoka ti idhidhimike sigo opehulilo, oye ota hupithwa. Ngele taye mu tidhagana moshilando shontumba, tembukileni kushilwe. Ongame tandi mu lombwele, itamu ka mana okulonga iilando ayihe yaIsraeli, sigo Omuna gwOmuntu te ya. Omulongwa ke vule omulongi gwe, nomupika ke vule mwene gwe. Osho opala omulongwa ngele ta ningwa ngaashi omulongi gwe, nomupika ngaashi mwene gwe. Mwene gwegumbo ngele oye omwiithanwa Beelsebul, ano unene tuu aanegumbo osho taye ya ithana wo. Oovelise dhetu osho dha ti ngaaka. Medhina lyaJesus Kristus otatu yi mo momafatululo gadho yimwe nayimwe, tatu tala omaityo gadho, tatu tala wo natango omatumbulo galwe mOmbiimbeli ngo tage tu shilipalekele oovelise ndhino omaityo nga. Ya, ondi hole okupopya kutya mbo mu shi ndje, omu shi naanaa mpo nda valwa naampo nda putuka naampo nda kala nee sigo nena otandi thiki mpa. Opena yamwe mwa tseya ndje owala paife. Ya, natya aya ndi hole okupulakena ngaa oohapu efatululo lyomusamane ngwiya. Kala ngaa ndafa ngaa ndi uvite tati tati. Ya. Po opena nee yamwe mbo mu shi ndje hamu kala tamu ti. Omusamane mbela, omusamane ngoka mbela ayonuka owala momutse iyaa, keli we nawa momutse ka. Iyaa owu wete nee iinima mbyono tuulandje ngawo, oyo naana kwali hayi ulwa kristus, tayemuula aantu taye muula taati, oh owuna ondemoni maan, zapo mpa nokuli putse, apa wa kala mpono kushi gwaangandi ngwee, kushi gwajoosef ngwee, aamwayina naamwanyoko noonyoko hangaa mbano yeli mokati ketu. Iyaa, okwatiwa nee ngo nee tati ngawo okuli mondjila wala shaashi ohapu oyeshi popya nale kutya okuna oku tuula shontumba nenge shongandi, ihe sho teshi ula nga ota shilipaleke ala omanyolo nga. Iyaa, jesus oyemuula ena ondemoni, ndee jesus okwati ngoo tetu ningi ngawo natu thige sha mpo, natu pupuleko wala ontsi koongaku dhetu, okweshuuva ota ningile owina, otse tuula noho kutya otwatya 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 otwatya, eewa, iyaa, ano natu tembukile kuyalwe, natuye kuyalwe mbo taa pulakene, iya naampano osho naana, oohapu osho wala dhonena tadhi ti nga, naango nee huulandje toti ngaye oshike ngaye oshike, ototi ondina konasha, ngaye ondeendapo nale mpoka, iyaloo, natuye ngwiitale movelise momafatululo getu mono, natuye movelise 21 tayiti aantu aamwayinathana otaa ka gandjathana mokusa, noohe otaa gandja oyana, aanona otaa ka tsa ondumbo naakuluntu yawo notaye ya dhipaga. Odhi uvite? Ngele onde ku fatululile sho tadhi ti mpono, ondati omatumbulo agehe oga shangwa moshiwambo nenge moshindonga nee owuguuvite, ihe ngaye otandi ku lombwele owala sho tashi ti mpa, takuti kehe gumwe otaka hogolola mpo tuuka. Iyaa, aantu otaa hogolola anuwa ookalunga kawo, okwaaha vulika nondiimpangela otayi eta anuwa omapelamenathano nenge omatalelathano pokati kaakuluntu naanona, oshowo omadhipagathano molwa jesus kristus. Osho shili nena ngaaka sho wala tu lyeni mpa. Sho tuu aanona taya lombwelwa natu yeni kongeleka, aye wete sha tameka nale, osha tameka nale uuyuni wonale. Sho tuu tamu lombwelwa jesus oye nguka, notamuti aye ngu owa tagalena hwi, sho tuu gwaayeni ta popi mpeya kutya okuli aye nguno okuli mwaadho. Iya yamwe otaya gandja aamwayinathana ala, ndee shaashi anuwa a kala ta popi iipolopolo, ta popi iinima ye keli nawa momutse, okwatya okwatya, odho dhoka, osha ningwa nale muuyuni ala mbwii sho sha popiwa mokana ha kajesus ha, ndee sigo onena otashi ningwa. Iyaloo, natale enyolo tali tu shilipaleke ovelise ndjo, lyaza muMiika ontompolwa 7 ovelise 6 tayi ti momasiku ngaka aamati otaa tala oohe oyo aagoya, kuwete? Aakadhona otaa kondjitha ooyina, ehenno, okwaha vulika kakupo, naafuko otaa tamanana nooyinamweno, kuwete? Iinima ayihe mbi tayi popiwa mpa oyo hayi ningwa paife owala ngeyika, aatondi ano aatondi yomusamane oyo aangandjawo, kuwete? Aamati oya dhina oohe, monena ala ndji oye wete ala oyo yena oondunge, oye wete yena noho nomatha, anuwa ando he ngele okwa piyagana otemu gonyo owala eta dhenge tati kutya iya hedhako, iya aakadhona yina nge ta popi pelugo kaya uviteko, oyuuka ala peni, koubar nokookalaba nahwiya nahwi, oyo yuuviteko anuwa oya longwa, eewa kuwete, uuyuni mbuka tawu popiwa mbuka, kehe gumwe okuuka ala mondjila he, ondeku lombwele kutya kehe gumwe ota hogolola mpa uuka, ye kehe gumwe ota hogolola oshikalunga she, iyaa, aafuko ngele okwa hokanwa megumbo nena yo nayinamweno aye kashi ivule ka, oto hala kutya ondjokana kombanda yevi kayi kaleleko we, iyaa, yo nee yamwe mbo ya tonda aantu ya wa tonda ala omuntu mpo, omusamane eli mpo wemu tonda, ndee okwa tondika kulye, kaantu ala yaayeni, aantu ala mba yekushi oyo ngaa yeku tonda mbo, sho hakuti ano omuhunganeki nenge nanditye ala omuhunganeki iha simana paandjawo, iinima mbyoka. Sho omuntu toti nge, hano ngame kangandi hano, hano ngame kana kangandi hano. Dho ndhoka. Natu ye moverse 22 ndati tayi ti otamu ka tondwa kwaayehe molwandje weteko, ihe ngoka ti idhidhimike sigo pehulilo oye ota hupithwa. Ooverse ndati kutya ngele tayi popiwa moshindonga oyu uvite, ndele otayi ti nee ngiini ano? Jesus ota ti ngiini ano? Ota ti aahogololwa yaJesus otaya ka tondika kaantu molwe sho ngaaka osho a ti shoka ewa, ihe nayi idhidhimike sigo opehulilo ya mone oshishani shehupitho. Sho ta popi shoka ano tala ne ndi ku lombwele oshiholelwa shimwe. Omuntu gumwe shampa ala a valululwa mpo ya e ta mono ala uupyakadhi ye okwa sholola nale nga. Sho a sholola nee uumbanda nee we mbo ohawu mu ndopitha nee okuthika mpo a tegelelwa kuJesus. Wete ko? Mpala Jesus wa hala a thika, iha thiki po we ka. Ehupitho ote li mono nee ngiini ye inaa taaguluka efuta nomombuga ala mwi ina ya mo nenge a galuke mo nee. Omwaaleli mwa geya otaku ti ehando olya lyegoya. Aantu yamwe ohamu tonywa owala kuSatana mpo te mu dhipagele ala mpo hu inamu thika. Handi inoo thika hwiya wa zi owu li ala mpo. Oinima nee mbyo ta popi kutya sho mwa tondika ala nga twa tondikeni nga, oku shi shi nale kutya otu na okutondika molwombepo ye nomolwa edhina lye, uukwatya we mbo tu na mbo. Sho nee twa tondika ngawo, okwa ti nee uupyakadhi mbo tamu tsakaneke indeni owala komeho, shaa wu kala komeho kala wu shi kutya ngaa ngaye ndi li nangweye, omuntu ngono te ngele ota nyuwa e li komeho goye, ino tya ongweye ota nyuwa shaashi wu li mpono, ota nyuwa kuye. Omuntu hangweye a tonda, okwa tonda Jesus ngu wu li naye, ngu e li mungweye. Nandi dhi ku lombwele owala nde dhi ku ti. Iyaloo, osho shoka. Enyolo tali tu shilipaleke ovelise ndjono ya zi mAagalati, ontopolwa ontihamano ovelise 9. Taku ti, Ano inatu vulweni okulonga uuwanawa, oshoka ngele itatu seni, ano oshoka ngele itatu seni uunye, nena ethimbo otali ke ya. Ano ngele otatu seni uunye, ethimbo eh, otali ke ya uuna tatu ka teya iiyimati. Iinima mbino otandi popi owala kutya Sho owala tu lyeni nga, twa tondikeni nga. Otu shi, Jesus oku shi nale kutya otwa tondika. Ihe tseni, natu ukeni owala komeho, natu longeni owala shetweni, natu kaleni owala tu li mombili yetu. Sho ngu te ku ningile mpeya ngoye oto tanta owala, to dhana owala. He, nge wa ndanisa owala. Oshi, oshashi owu li nale kohapu uvite, okwa wa lyata. Ngono, ngono te ku tuku nenge ta ningi te ku ula kutya ngoye owu li nawa, ku li nawa momutse, owa tya wa tya. Wa yonuka, wa li ngaa gwa anuwa gwa gwa lela hamu nu mpeya nenge hamu ningi shike, paife oto popi iipolopolo. Ya popya iipolopolo nee ngele osho nani ta ti. Ndele owu shi shaa kutya omatukano ge niinima ayihe mbyo ta ningi, aaye kape na sha. Ngweye oto ka teya iiyimati yiilonga yoye. Esiku otali ya oto mono owala omakana gawo ihaa popi we ndhi kwali haya popi. Otayi peni? Oye mwene edhi kutha po mani. Natu ye tale movelise 23 tayi ti, Ngele taye mu tidhagana moshilando shontumba, tembukileni kushilwe. Ongame tandi mu lombwele, itamu ka mana okulonga miilando ayihe yaIsrael, sigo Omuna gOmuntu te ya. Nandi ku fatululile ovelise ndjo tayi ti, Aatumwa yaJesus mpo tatu ano mpo tatu ngwandjagulwa nee nenge inaatu halika ya natu ye nyaa palwe mpo pu na mbo ya hala okupulakena. Sho shoka kutya pupula kwala ontsi yoye to yi naandji thiga sha mpo oteko dho ndhoka ngaaka ya tashi kala ombangi kuyo ye na tya ngaka na kale ta popi omahapu ge ngo ta te ku ula nago nenge te ku shekitha nago okay ya ano kokutya nee Jesus osho a ti nee nga kutya ota ano aatumwa ala mbo ya li po nee ethimbo sho te ya lombwele natse ala otatu piyaganekelwa oshilongatumo. Sigo owala omokugaluka kwe. Aantu itaye tu etha, oye na okukala taye tu ti ngeyi, taye tu ngeyi, taye tu ula ndhi naandhi naandhi. Osho owala ngaaka. Sigo ta galuka. Yala, olutiyali, olutiyali, oku na okugaluka. Yelo, natu ye menyolo tali tu shilipalekele ovelise ndjoka lya zi muMateus ontopolwa 16 ovelise 28 tayi ti, Otandi mu lombwele, opu na yamwe mwaambaka ya thikama mpa, itaa ka makela nando eso, sigo taa mono okugaluka kOmuna gwOmuntu te ya omukwaniilwa. Jesus ta popi ngaaka. Ano mpano okokutya owala Jesus ota kala a galuka nale olutiyali a dhike oshilongo she manga inaaya dhipagwa po nenge ya mane iilonga ye. Ya. Oshinima shino noho shimwe osha ningwa owala mpa. Wete sho ya yile kondundu hwiya, Jesus ta galikana. Aye, utya kondundu ndjiya yoku, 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 yokulundululwa kwewi. Ya. Oshinima shino opo osha popilwa mpa. Aantu yamwe, ndee nee ngawo ina galuka omukwaniilwa, mbe ya mono owala sho a lundululwa owala nge kutya mokati owala kawo opu na yamwe ye mono uukwatya we wumwe inawu monika kwaayehe. Aantu mbono ye li ya li po nee opwa li owala Petrus naJohannes naangwiya mumwayina Jakob ngwiya. Mbo oye mu mona. Nya. Ashike nee monena ala ndjika ota popi kutya manga ala tse inatu mana iilonga mbi, aantu yamwe otu na ala oku mu mona. Tu li ala momwenyo nguka, opo ala tatu lundulukile mpoka, tu li owala. Ye ota dhike oshilongo nee sho. Onde ku lombwele kutya otashi gongelelwa ala aantu, notyo oshi li peni? Opo ala, omo ala shi li mokati ketu. Oshilongo oshi li mokati kaantu sho oshi li maantu noho. Mbo nee ye, tse. Yelo, enyolo ekwawo lya zi mIilonga, ontompolo 14 ovelise 6 tayi ti, Aayapostoli sho ye shi dhimbulula, oya fadhuka po noya yi kiilando mbiyaka yoku Likonia, Listra naDerbe nomomikunda dhopuushiinda wayo. Shino okutya ala ndishi shono sha tumbulwa kutya ngele opuna omuntu teku tidhagana nenge teku ningi ngiini inaa hala shike, thiga sha mpo e to tembukile palwe. Osho tashi popiwa mpaka kutya aayapostoli nayo oya dhimbululile inaaya halika ya taya ningilwa oonkundathana ndhiya nenge ndhiya dhedhipago mpeya nenge mpe, yo taya ti natu yeni naandje. Osho tashi popiwa mpa. Natu ye movelise 24 tayi ti, Omulongwa ke vule omulongi gwe, nomupika ke vule mwene gwe. Sho ngaa ngame onda li ndi wete owala nda fa aye ngame mwene apo mograde 10 inandi pita mo nee shili nonamukolwa inandi lya ko sha. Ashike nee nande ongawo hewa nda sisila ngaa, nda sisila ngaa. Aalongi yoyene kandi ya vule. Osho ngaa. Ya, ashike ohapu otayi ti ngiini ano ndjino? Tayi ti, Omuyapostoli ke vule Jesus. Osho ta popi mpo. Omutumwa ano ke vule Jesus ngu te mu tumu kaa. Uvite ko? Osho ta popi mpoka. Ano Jesus ta popi kutya ne sho mwa tya nga, kamu vule ndje ngaye ngu te ndi mu tumu. Yalo. Ye ta ti nee, nomupiya nee ke vule mwene gwe. Ya, sho ano ye li nga, yo aapiya yaJesus. Kaye vule mwene ngu te te ya tumu kaa. Sho ta popi shoka owala. Ye ta ti ye, ano, ano, ano kokutya nee tse aatumwa yaJesus omuye tu na okukala twa landula moohapu ndhi te tu lombwele. Natu dhi landule sho te dhi popi mpo. Okohi ye tu li, ngaashi ala aapika haa vulu okukala ye li kohi yamwene gwawo. Uvite ndje? Nyalo. Ano ngele Jesus okwa hugikilwe kaantu nee, natse otu na okuhugika. Ngele okwa li a pandika kaantu, natse otu na okupandika. Ya, osho shoka owala. Ano otu na okweenda ala mumbyo yi thike pomithika dhetu. Nande iiwinayi, ndele okutya oyi li ala lwopomithika dhetu. Ye okwe endele mwaambi yi thike mpe. Sho tuu tatu taambwa mpe, ngele otwa taambwa nokataambo katya katya, nena lye olya li ewinayi. Osho owala ngaaka, sho ta popi mpoka. To piti po mpo, ohapu mono ito piti mo tate. Aye, nande ou kale wa za peni. Natu ye menyolo tali tu shilipaleke ovelise ndjo lya zi muJohannes 13 ovelise 16 tayi ti, Ngame otandi mu lombwele oshili. Omuyakuli ke shi omunene e vule mwene gwe, odho ndhoka. Omutumwa ke shi omunene e vule omutumi gwe. Odho owala ndhoka tandi popi mpoka, odho nda popi mpoka. Natu ye muJohannes natango ontopolwa 15 ovelise 20 tayi ti, Dhimbulukweni shoka nde mu lombwele, omuyakuli ke shi omunene e vule mwene gwe. Ngele aantu oya tidhagana ndje, nena otaa ke mu tidhagana wo. Ngele oya vulika koohapu dhandje, nena otaa ka vulika wo kudheni. Kwete, Jesus oye ta popi ngaaka kutya, Takamitheni, sho tandi mu lombwele shi landuleni nawa. Shaa mwa yi mwala mongundu dhaantu mo, tamu tameke tamu popi iinima mbi nde mu lombwele mpa, aantu otaye ke mu lundalalela. Nena ngele otaye mu lundalalele, oshaashi nangaye oya lundalalela ndje. Ngele otaye mu taamba nenge taye mu pulakene oohapu dhandje, nenge taya pulakene oohapu dheni dho tamu ya lombwele, nena osha yela kutya osho ngaa nangaye ya pulakenene dhandje ndho nde mu lombwele. Odho ta popi ndho kutya mpo nde enda nane opo tamu ende, tamu ende po nee nomithika dheni. Yalo, dho ndhoka natu ye movelise 25 tayi ti, Osho opala omulongwa ngele ta ningwa ngaashi omulongi gwe, nomupika ngaashi mwene gwe. Mwene gwegumbo ngele oye omu ithanwa Beelseba, ano kutya mwene gwegumbo ngele ohi ithanwa Beelseba, ano unene tuu aanegumbo, ano kutya unene tuu ne aalongwa yandje, osho taye mu ithana wo. Jesus ta popi ngaaka kutya ngaye ngele onda tukwa, nane otamu tukwa. Viteko, odho owala ndhoka. Oto ti opu na shike ano? Ya, kokutya onawa nee anuwa ngele omutumwa, eh, omulongwa ano gwaJesus nee, ta yakulwa ngaashi Jesus a yakulilwe. Oshiwanawa ngaaka. Ya, ano onawa ngele tse aalongwa yaJesus nenge aatumwa yaJesus nenge aapiya yaJesus tatu yakulwa koshigwana ngaashi Jesus a yakulilwe. Ngele okwa yakulilwe nayi, natse onawa ala sho tatu yakulwa nayi. Ya. Osha faathana owala kutya ngele omupiya ota vulu wo okuningwa ngaashi mwene gwe, natango onawa ngaaka. Ya. Ano Jesus ngele okwa li hu ulwa anuwa Beelsebub, ano omukuluntu gwoondemoni, weteko, taye mu ula omukuluntu gwoondemoni, sho ta longo iilonga mokati kawo, aye ngono omukuluntu gwoondemoni, weteko, nena naatumwa tse osho tatu ulwa. Shaa wa aludha ala omuntu mpo, nande ita popi, ngwiya a pulakena nenge eshi mono, oku uvite aa nayi. Nangoye ota tya, ae, ngoye oto longitha ala omambepo goye mbela gomilema, kwete? Osho ngaaka. Yamwe osho haya ulwa nga. Iiveva. Aawe, otaya longitha ala omanima gawo ndati. Wete, oho dhi uvu tadhi popiwa ndho. Ndele Jesus okwa tumbula nee ta ti, Kaku noshilongo shi itsila ompinge sho shene tashi vulu okukala po, okuthikama kaa. Ngele oondeemoni otadhi tidha mo oondeemoni, nena oshilongo shoondeemoni itashi kala po. Shono osha yela sho. Weteko? Oyo niinima mbyo. Ya. Ano sho tuu Yesu ano a tondika nenge inaa halika kaantu, naatumwa ye osho taa tondika wo. Ndele uvite onde ku lombwele kutya ngaaka osho opala owala, shoka mondjila mwe enda mwe enda mwene gwawo omo nawo taye ende. Mondjila mu mwe enda Yesus ngu twa landula nenge mwe li sigo alo nena ndji omo tu li. Ngele okwa li hu ulwa omukuluntu gwoondemoni, natse yamwe otse mbo tatu ulwa nga iiveva, tamu longitha ano omambepo geni, tamu ningi alo omanima geni, tamu, ah, omanima gomazimo geni ogo tamu longitha. Ngame onda ti nee, tala ala etumbulo ndyo tali ti, Kaku na oshilongo tashi itsile ompinge sho shene. Ngele oshilongo shoondemoni osha hala okutidha oondemoni maantu, nena oshilongo shono otashi teka po ala ashihe thilu thilu thilu. Opo. Ihe ngele oondemoni otadhi zi mo maantu kwaasho dha tila, nena owu uvite nale kutya oshilongo shuuyelele osho shi li po mpo. Dho odha kwatwa ko, dha mangwa nale, dhi li miipandeko, nena odhi na kuya. Osho shi li ngaaka. Satana iti ikutha mehala ye mwene kaa. Omo a hala uuvite, otii ki itidha mo ngiini? Kakuna oshinima shili nga. Nangweye ngu hoshi popi owu uvite kutya oto popi molwa omilema dhoye dho dheku konena, kuna shi uvite, kushiwo. Ndele tse otatu popi owala twa lyata kohapu ndji. Nashi tye ngaaka, opo pwa hulile elongo itaalo kriste lyetu nena mpo. Oshilongwa shetu 65 opo sha hulile nena mpo. Yaloo, otandi hiya nee ngoye ngu wa hala okuninga omupiya gwaKalunga gwaYesus ngaashi ngame. Hangame nee tike ku longa wu kale ho fatulula oohapu, oye te ku longo ye mwene. Oshoka iha watelwa. Ngaashi hamu shi popi nomomalaka geni kutya iha kwatelwa ngeenge ta tenge. Oshili mondjila oshitya sho. Ye oha gandja owala ompito komupiya. Ngu ta kunu mpeya, ngu ta tekele mpee. Iyaa osho ngawo. Kehe gumwe niilonga ye. Ngame nee otandi lesha oohapu ndhi, ngele owudhi uvite, ondati ondeya pehulilo ngeyika, otandi ti nee galikana konima yandje to ti. Yesus Kristus gwaNasaret, ngame onda dhimbulula kutya omunandjo nondi itaala kutya ngoye oko wa li kombanda yevi hu e to si e to fumvikwa e to yumuka kuusi. Shaashi menyolo lyoohapu dhaKalunga omo shili kutya ngo ta hempulula owala oondjo dhe nokana ke nomomwenyo gwe i itaala kutya ngoye Yesus Kristus Omwana owa yumuka kuusi, ota hupithwa. Otandi ku hiya nee wu ye monkalamwenyo yandje, wu hupithe ndje, e to ningi Omuwa gwandje, to wilike onkalamwenyo ndji sigo naanaa oompo wa hala nda thika. Nandi ku pandule owala Kristus sho to ningi ndje omuna gwaKalunga ngoye to longo ndje ayihe mbyo wa hala nda tseya moshilongo shoye. Medhina lyoye Jesus Kristus nda galikana. Amen. Tate Kalunga omunamutimahenda ne ku laleke nuuyamba ye ne ku gamene, ne ku yelithile oshipala she ye ku sile ohenda, ye ta taalelitha oshipala she kungoye e ku pe ombili ye. Medhina nee lyaHe nolyOmwana nolyOmbepo Ondjapuki mOshikwambi. Amen. Ondu uvite itaku vala ndjamba ye Kalunga natango ngele eshi hala te tu eta natango pehala mpa tuye tu tsikileko medhina lyaJesus Kristus. Amen. Oshi iwete.